Kuleli viki ku Asikhulume, let's talk. A lot of young men are experiencing physical abuse in their relationships. Never thought I myself I would be one of the victims one day. I was so shocked. I'm here to report my wife or my girlfriend is beating me. And she'll look at you like, you know, and this is a woman, you know. And so that thing gives you the thing with all. Even women believe a woman can't beat a man. If you are a man and you are being abused, please go to police station and report a case of abuse. Hlanganyela kanye nathi njalo ngomsombuluko ku SABC1 ngehora lehlanu ntambama. Okufumana inkcukacha ezitevetshe ngesisiqinisa ngokuhlwa nje siza kudlana indlebe nokudidiyeli we-Asikhulume uVuyokazi Kafile. Vuyokazi masikubulise sikwamkele SABC lihayi sibambe ngazibini ngexesha lakho. Manibulise kuwe Kholosa ndibulise nakubabukeli belihayi. Vuyokazi ndiyafuna uqonda ukubana ni-Asikhulume kutheni nje niyena bekanti nithatha inxaxheba kulo mbandela. Unobangela owenze ukuba senze this episode for Asikhulume today is that siya qaphela into enye. Last month it was a men's month and we were talking about mental health yabantu yamadoda actually. So today we wanted to focus on amadoda aye axhatshazwa ngamanina mhlawumbi bakwi relationship or at home, and to ask whether or not cases ezinjalo involve abona ziye zifumane solutions in terms of justice or emapoliseni. Mhlambe ngokwengxelo othe wayenza kuphando lwakho intoni ethe wayifumanisa into kubana amadoda akakwazi into kubana azityanda igila athethe engale mibandela? Eyona nto iphambili endayifumanisa is that kukoyika, because if uyakhumbula kakuhle they say indoda ayikhali, uyindoda enjani ezawubethwa ngumfazi, you understand all those things. So eyona nto iphambili kakhulu at this point kukoyika and nokungabhilivwa. And secondly is if they go to the police station and they report an abuse, amapolisa wazoyithatha serious, bazawuba nalanto bana asoze ubethwe ngumfazi, why are you allowing your wife to do this to you, instead of actually getting help and getting that person or abuser to be arrested. Ndiyafuna sithethe ngamaziko aye axhase amadoda akumila kunje. Kweziveki nje siphelileyo besihlala indlebe nomunye wamadoda sitsho into kubana unephulo elithi ndoda thetha apho eneqonga lokuba amadoda akwazi ukuzityanda igila. Mhlawumbe intoni oyifumanisile malunga namaziko anikeza inkxaso kumadoda anxungupheleyo? Anqabe kakhulu. That's what also I saw. Ngomgqibelo, I was attending one of the events as well that also focuses on men's mental health. But into endiye ndayifumanisa when I was speaking to all of them is that awekho or anqabile kwindawo abahlala kuzo. So kunzima ukufikeleleka kwiziko apho elizawuthi mhlawumbi likuncedise if udinga uncedo. Vuya masibambe ngazibini ngexesha lakho.